Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size öksürük hakkında bilgi vereceğim. Öksürüğe neler iyi gelir? Öksürüğü geçirmek için şifalı bitkileri sayacağım. Gün içerisinde çalışırken hatta uyurken uykuda uyandıran öksürüklere bazen ilaçlar bile fayda etmez. Peki öksürüğe ne iyi gelir? Birazdan anlatacaklarımı iyi dinleyin. İlaçsız kuru öksürüklere derman olacak birbirinden sağlıklı ev yapımı karışımları sizler için derledim. Evde öksürüğü geçirmek isteyenler için gelin hep birlikteki bu maddeleri inceleyelim. 1. Karabiber ve bal karışımı en büyük faydası tabii ki de öksürük üzerindedir. Karabiber kimi zaman farklı hastalıklardan dolayı meydana gelen öksürüklerin giderilmesi, kimi zaman da farklı alerjik durumlardan meydana gelen inatçı öksürüklerin giderilmesi de çok büyük fayda göstermektedir. Bal ile birlikte kullanıldığında ise daha da etkisi artmaktadır. Kaynar suyun içerisine çekilmiş karabiber ve bal ekleyerek karıştırın. Demlendikten sonra süzüp içebilirsiniz. İkinci olarak baharattan daha fazlası kekik. Kekik çayı grip ve üst solunum enfeksiyonlarına bağlı olarak görülen öksürük için çok etkilidir. Sadece öksürük değil, öksürük ile kasılan ve ağrı yapan kasların gevşemesinde de etkili olmaktadır. 1 yemek kaşığı bal ve 1 yemek kaşığı kekik sıcak su ile ilave edilir. Demlendikten sonra süzülerek servis edilir. Sihirli iksir, karabiber ve tuz. 1 çorba kaşığı limon suyu, tuz ve karabiberi karıştırın. Üzerine sıcak su ekleyerek demlenmesini bekleyin. Ve sonra bunu süzerek sık sık için. Öksürük, gribal enfeksiyonlarına çok iyi gelecektir. Dördüncü olarak inatçı öksürüklere derman. Uzun süreli öksürükler hem gündüz hem gece hayatımızı olumsuz etkilemektedir. Gün içerisinde veya yatmadan önce ılık sütün içerisine ilave ettiğimiz 1 kaşık bal boğazınıza iyi gelip yumuşamasını sağlayacaktır. 5. özelliğimiz ise badem ve portakal suyu yenmesidir. Portakalların suyunu sıkın ve rondodan geçirdiğiniz bademler ile karıştırın. Bu karışımı sık sık içtiğinizde öksürüğün azaldığını göreceksiniz. 6. olarak elma sirkesi. Sadece salata ve soslara değil, boğazınız için de iyi gelecektir. Mide sorunlarınız yok ise 1 kaşık sirkeyi ılık su ile karıştırıp içebilirsiniz. 7. olarak hem öksürüğü hem de bağışıklık sistemini destekleyen zencefil. Zencefil birçok hastalık olduğu gibi öksürüğe de iyi gelir. Çay formunda ya da sıvı eklenmeden farklı maddeler karıştırılarak yiyecek halinde tüketebilirsiniz. Ayrıca içerdiği bileşenler ve bağışıklık sistemini de desteklemektedir. 8. olarak kış kürü diye buna denir. Elma. Elmayı ve limonu kabukları ile dilimleyin. Ardından çubuk tarçın, ıhlamur, zencefili ekleyerek kaynatın. Kaynayan karışımı süzüp sıcak su için. Boğazınızın yumuşayacağını ve öksürüğün azaldığını göreceksiniz. 9. olarak kuru öksürük için salep ile geçilmesidir. 1 bardak soğuk süt ile 1 bardak kaşığı salep, 1 çay kaşığı toz şeker ekleyip karıştıralım. Koyu düşünceye kadar kaynadıktan sonra üzerine tarçın serpiştirerek içilip göğsümüzün yumuşamasına yardımcı olacağını göreceğiz. 10. Hasta olduğunuzda akla gelen ıhlamur. Geniş bir tencerenin içerisinde 3 bardak su, 1 adet çubuk tarçın, 1 çorba kaşığı ıhlamur, 1 limonun kabukları soyularak konur. Kaynayan karışım günde 2 defa içilir. 11. Soğan ve bal yan yana gelirse. Soğan ve bal karışımı özellikle kış aylarında grip hastalıklarında öksürükte tavsiye edilen etkili bitkisel çözüm yollarından biridir. Hazırlanışı oldukça pratiktir. 1 adet kuru soğanı iri şekilde doğrayın. Ardından üzerine 1 yemek kaşığı balı koyup bu karışım bir kavanozun içinde en az 3 saat kadar sulanması için bekletin. Bekledikten sonra çıkan suyu öksürüğü ile iyi geleceğini göreceksiniz. 12. Ananas ve bal öksürüğü geçirdiğini biliyor muydunuz? Uzmanların araştırmalarına göre ananasta doğal olarak bulunan propelin astım tarzı öksürüklerde kullanılır. Ananas suyu biraz ılıtılır ve içerisine 1 yemek kaşığı bal eklenir. Sıcak veya soğuk olarak da içilerek boğazın rahatlamasını sağlayabilirsiniz. 13. Pekmez ile ısınan boğazlar.
2 tatlı kaşığı pekmezin içerisine bir miktar karabiber ekleyin ve bir günde 1 kaşık tüketin. Düzenli kullanımda 1-2 gün içinde öksürüğü geçireceğini göreceksiniz.